Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao 30 Aokuso 2024. Ua faaalia e le Ofisa Sili o le Air New Zealand, Craig Foran, le manaoga ina ia faalautele avanoa mo nisi malaga i Initia pe a tea ese le kamupani mai taimi faaletonu o lo o i ai. O le Aso Tofi na faalauiloaina ai e le Air New Zealand ana polofiti e $222 miliona tālā i le tausaga e oo mai ia Iuni o le tausaga nei, ma e sili atu ma le afa ua paʻū pe faaitiitia ai. E 65% ua paʻū ai polofiti mamā i se aofaiga e $146 miliona tālā, faatusatusa i le $412 miliona tālā i le tausaga muamua atu. E ui sa valoia lava le paʻū o polofiti, peitai e i ai le talitonuga o le kamupani e le o latalata mai se taimi e toe siitia maualuga ai polofiti. Sa lelei lava tala o tupe i le tausaga talu ai, lea sa faamauina ai le $585 miliona tālā, ma na atagia mai ai le tele o malaga ina ua tuanai le Koviti, ae o lenei tausaga e tele lava nai faafitauli o lo o latou faafeagai ai, e aofia ai le faaitiitia o tupe faaalu a le Malo i malaga i totonu lava o Niu Sila i le 28%, e 10 i le 12% ua faaitiitia ai foi malaga a pisinisi tetele ma tamai faalapotopotoga o lo o toe suia ma faaleleia foi a latou vaalele. Na faaalia e Foran, o le isi ono masina o le a tutusa lava le tulaga i ai, peitai e toe amata ona sologa lelei polofiti pe a maea ia taimi. O lo o molimauina le toatele o tagata e malaga i Singapore ona faaauau ai lea i vaalele a isi kamupani i Initia, ma o lo o manao e vaai pe talafeagai nisi malae vaalele i Initia e ono faaauau i ai le auaunaga a le Air New Zealand pei ona faaalia e le Ofisa Sili. Ua toe faataatiaese e leoleo sa latou suesuega e faasaga i le faipule o le National, David McLeod, i lona lē faailoaina o le $178,394 o ni tupe na foai atu e nisi mo ia. Na ave le Komisi mo Faiga Palota le mataupu i leoleo i le masina o Iuni ina ua faatoa faailoa e le faipule o New Plymouth o se sasi e le i fuafuaina. Na faaalia e se sooupu a leoleo, ua maea a latou suesuega le mataupu, ma e leai se isi fuafuaga e toe faia i ai, pei ona faailoa i sa latou pepa o faamatalaga i le Leitio Niu Sila i le aso ananafi. Na vave ona faamalōlō le faipule mai ona tiute mai totonu o Komiti Faa-Palemene e le Taitai o le National, le Palemia Christopher Luxon, ina ua aliae le mataupu. Ua faamautinoa e le tasi taitai o le Vaega Faaupufai a Māori, Debbie Ngarewa Packer i faipule, ua faaopoopo le nofo silafia i le taimi nei o le Vaega Faaupufai, ma e faaaloalo foi i sootaga a le Palemene ma Faamasinoga. O le vaiaso nei, sa lagolagoina e le Komiti ua taua le Parliament's Privileges Committee le tali a le sa avea ma Fofoga Fetalai, Adrian Rurahe, ina ua atagia mai le solia e le tasi taitai o le Vaega Faaupufai, Rawiri Waititi, o se faatonuga a le Maota Fono o le tausaga talu ai. E umi se taimi sa faagasolo i le iloiloga o le mataupu e Rurahe ma sa faamalōlō le tumau ai Waititi mo itula e 24. O lea faasalaga, o se tasi o faasalaga ogaoga e mafai ona faia e le Fofoga Fetalai, faasāina ai le faipule ona palota pe saofai i totonu o se komiti, pe ulufale foi i totonu o le Maota o fai ai felafolafoaiga a faipule ma afaina ai foi lona totogi. Ua ioe le Vaega Faaupufai a le Green e toe faataatiaese le fono sa fuafuaina i le faaiuga o le vaiaso e faaaoga ai le Tulafono o le Waka Jumping Law ina ia aveesea ai Darlene Tana mai le Palemene. O Tana sa i le Green ma ua tuuina atu nei lana tagi po o le talosaga a le Faamasinoga Maualuga i Aukilani e taofi ai le Green mai le faia o sa latou fono sa fuafuaina i le Aso Sa nei. O lo o faatūtū le mataupu a le faipule i taitai o le Green o Clovis Swarbrick ma Marama Davidson faapea le Pulega ma le Vaega Faaupufai ona o le faaiuga e faatonu ai le fai o se suesuega faatumaoti. O le finau a Tana e le tusa ai ma le Tulafono le suesuega ma e le o faatagaina foi i lalo o aiaiga a le Vaega Faaupufai. Sa folafola e le Greens e le aveesea Tana e ala i le faaaogaga o le Tulafono o le Waka Jumping Law seia faia se faaiuga a le Faamasinoga i mataupu ua faaulu atu a le faipule ma tolopo ai le fono na tuu e faia i le aso muamua o Setema. Na faaalia le Matagaluega mo Mataupu o le Lotoifale po o le DIA, o le a aveesea isi a latou lala e lua, ma totoe ai na o le lima, ma o se tasi o fuafuaga e toe faatulaga ai le Matagaluega ma faaitiitia ai tupe faaalu. E lima sui failautusi o le a i ai mo ia lala, ma o le a i ai ma suiga i galuega a ia lala taitasi. O ananafi na fono ai le Matagaluega ma tatala ai le avanoa i le aufaigaluega mo ni o latou finagalo faaalia. Ma e tolu vaiaso le a faagasolo ai faatalanoaga na faaalia e le Failautusi o Mataupu le Lotoifale, Paul James. O le a iloa iā Oketopa pe toafia ni tagata o le a aafia i ia suiga. Ua faailoa le manuia o tagata e lata i le 18,000 o e e maua i le maʻi suka ituaiga muamua po o le Type 1 ona o masini o le a faalautele i ai le faatupega e le Pharmac. O le a amata ona faatupeina e le Faalapotopotoga a Niu Sila e faatauina vailaau ma fualaau mo togafitiga ni CGMs po o Continuous Blood Glucose Monitors e vaavaai lelei ai le suka faapea ai ma ni pamu o le inisulini i le masina o Oketopa o le tausaga muamua. O le a mafai ona maua e le 12,000 ni masini e mafai ona fesootai ma telefoni feaveai e iloa ai le tulaga o i ai le suka e aunoa ma le tautui o le toto. O le 5,200 o le a mafai ona agavaa i pamu o inisulini i totonu lava o le piliota. O le taimi nei e 4,800 o lo o faatupeina a latou pamu e mafai ona faasolo pea le alu o le inisulini e sefe ai le toe tui o le vailaau i le tino i le aso. Sa faataunuuina le po anapo le tufaga faailoga o tagata pepese Pasefika, le Pacific Music Awards 2024. O nisi ua faamanuiaina i nei faailoga o le tamaitai o Aradhna, lea ua ia mauaina le faailoga o le Best Pacific Female Artist i lana pese o le She. E tolu faailoga eseese na manumalo ai lea foi alo o Samoa, a o le Diki Dube na mauaina le Best Pacific Male Artist. Na maua le aufaipese o lo o taitai ai le Afioga Fepuleai Helen Moananu Tupai, le Choir Mana Moana, le faailoga o le Best Pacific Gospel Artist po o pese faalelotu. O le faailoga o le Best International Pacific Artist na faamanuiaina ai Josh Tatofi. O le Most Promising Pacific Artist na mauaina lea le aufaipese a le Miti. O le Shepherd's Reign i le polokalame pese o le ala mai na manumalo i le Best Pacific Music Album po o le polokalame pese Pasefika pito sili ona matagofie. Na faia lea tufaga faailoga i le Dewdrop Event Centre i Manukau i Aukilani. Ua valaau le Taitaifono o se Komiti i le Pulega Nuu a Kalai Esetete ina ia faataitai ia Aukilani le faasa ai ona toe faatau atu ni ava malosi i supamaketi ma faleoloa faatau ava malosi mai le 9 i le afiafi. Ua naunau le Pulenuu o Kalai Esetete, Field Major, e fia vaai pe faapefea ona aoga lea aiaiga i Aukilani. O lo o naunau foi se sui o le Pulega Nuu e fia iloa pe faaitiitia ai manuaga ma aafiaga e mafua mai le ava malosi i totonu o le aai o Aukilani. Na toatele na palota i le Pulega Nuu o Aukilani ina ia amata atu i le aso 9 o Tesema ona faasa le toe faatau atu o ava malosi e supamaketi ma fale faatau ava malosi mai le itula e 9 i le afiafi. Ma taofia foi mo tausaga e lua ona toe faataga nisi fale fou e faatau ai le ava malosi. Faatoa tau amata ona fau le polisi a le Pulega Nuu a Kalai Esetete e faamalosi ai ona faasa le toe faatau atu o ni ava malosi mai le itula e 9 i le po. I taaloga, sa tusia i tala faasolopito o le vaiaso talu ai le taumafaiga a le tamaitai o Destiny Aiava ina ua ofi atu i le tauvaga pito maualuga a le United States o Amerika o le taaloga tenisi po o le US Open e ui ina pau i le taamilosaga muamua. O Destiny o se tamaitai Samoa, 24 tausaga le matua, ae aumau ma ona matua i Ausetalia. Na manumalo i taaloga e tolu sa sue i sona avanoa mo le tauvaga tele, peitai, na faiaina le tamaitai numera 4 i le lalolagi, o Elena Rybakina, i le taamilosaga muamua o le tauvaga autū. O se matatia foi le toaono o tagata Ausetalia na agavaa e taaalo i le tauvaga tele o le tenisi i le US Open i lenei tausaga, toatasi le alii ae toalima tamaitai. Ua toe foi Sam Cane i le numera 7 i le Olopeleki i le filifiliga o le au e taaalo ma le Springboks i le faaiuga o le vaiaso nei. O le a toe taalo foi le kapeteni Scott Barrett, lea sa malolo ona o manuaga, o lo o manua Dalton Papali'i. O le Olopeleki numera muamua Tamaiti Williams, 2 Codie Taylor, 3 Tyrell Lomax, 4 Scott Barrett, o le kapeteni, 5 Tupou Vaa'i, 6 Ethan Blackadder, 7 Sam Cane, 8 Ardie Savea, 9 TJ Perenara, 10 Damian McKenzie, 11 Caleb Clark, 12 Jordie Barrett, 13 Rieko Ioane, 14 Will Jordan, 15 Beauden Barrett. O le au faaleoleo, Asafo Aumua, Ofa Tu'ungafasi, Fletcher Newell, Sam Darry, Samipeni Finau, Cortez Ratima, Anton Lienert-Brown ma Mark Tele'a. E amata le taaloga i le 3 le vaveao taimi Niu Sila i le malae o Ellis Park i Johannesburg i le Aso Sa. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le taeao.